Ечча ца хилча цхьаболчеран муьхь екхар гӀуллакх Ӏадате дирзина. Шен муха цунах, шен уже Ӏама а Ӏеми, и массо а хенахь муьхь хьоькхуш. Ткъа и муьхь екхар а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, динера, динех цхьа, Делан Элчан сифат дуьйцучу хенахь, «ما كان صخابا في الأسواق», аьлла-кх. ТӀаккха Делан Элча, алейхиссалам, маьхьарш беттачарах, базар юкъахь маьхьарш беттачарах вац, муьхь беттачарах хилла вац, и муьхь беттар Дала Къуръан чохь а ша вон сифат лерина ду иза, вон сифат, вир санна муьхь ма хьекха аьлла, масалан. ТӀаккха и Делан Элчан, алейхиссалату, бусалба стеган сифат дац шуна боху. Иза муьхь хьекхар. ТӀаккха и муьхь хьекхар, тахана ахь муьхь хьекхаш цхьа хӀума кхечаш делахь, цхьа пайда а хир бара цунах, амма ахь муьхь хьекхаш цунах саг галвалар, я муххале генавалар доцург цунах цхьа а хуьлуш пайда бац. Цундела муьхь хьекхаш, еччаш, и вай Ӏадатча нисо дезаш ду уьш. Вай нисо дезаш ду, и хӀума динехь цхьа а уьйр йолуш хӀума дац иза. Дино муххале хаза, дика, мерза а дийца боху, воккхачуьнца а иза дийца бохуш волчу, шайн жимачуьнца илла-билла ма дай иза иштта дийца дезаш. Цундела вай берашна тӀехь вай Ӏуналла деш хилча нийса дан дезаш ду иза. Дино бохучу агӀора, динехь нийса ма-дарра лело дезаш ду вай иза, бераца йолуш йолу юкъаметтиг а,